Haha. Nutsitinik sugakkit? Qaperakkit. Sooruna? Qangali misilikkusuttarakku. Nuttakka ila takiuaannaavikkamik imaanginnaavittarlutik. Taava eqqarsarlunga. Qanoq? Imaanginnaavittarlutik. Imaanginnaavittarlutik. Taava imaallunga. Uanga qaperlunga misilikkusuppara. Taava nujaajaat tiguakku 16 millimeterimoortikkaluartoq takinerulaartoq. Immaqa 12 ajorunnanngilaq. Naanaartoorlugit. Kisianni imaallaat naatsuaqqat misilippakka. Ila. Killorama. Nik. Taamaaligama. Uani naatsuara. Ingualluami en, to, tre panertarpoq. Ila. Kammalaaterpassuakka. Assaat torraak, assaat torraak tulluarigitit taamaattaqattaarpoq. Ai. Uanga aamma nutsakka naalilaarusussinnaagaluarpakka. Uffarnikuugaangama taava nutsakka masakkaangamik sivisoorujorujorujorujussuarmik panerserniarsarisarakkit. Taava soorlu aneerusukkaluarlunga kammalaatikka ornillugit panerseqqaartariaqarlugit. Sila aamma nillerami. Taava aamma napparsimalersinnaavutit taamaammat masattut aniguit. Taava uanga nasaqartanngivillugu. Tamassa? Unaasiinnaq. Sooruna puigortaripput? Qanorooq? Ullumikkut sammisassarput. Ikinngutigiinneq. Ikinngutigiinneq. Illit kammalaateqarpit? Soorlu aatsaannguaq eqqaavakka kammappassuavit. Nutsatit nuannarigaat. Suu. Kammalaatinik ulikkaarpunga ulluinnarni ilagiuartarpakka. Soraaraangama imaattarpunga sulerpisi. Taava tuttaqaakkutta. Inukkaalluta imaluunniit nallukatta. Inukka nallukattallu assigiinngillat? Naa, assigiipput. Eqqaalerigaanni illit Nuummiugavit maani nallukattanik oqartartusi. Ia. Uagut avannaani inukkat. Ia. Imaluunniit partnerserluta, imaluunniit filmerluta, imaluunniit oqaluuterujoorluta. Ila. Uagut aamma taamaasiortarpugut. Kisianni kammaginerpaasara, ikinngutiginerpaasara avannaani najugaqarpoq. Aa, taava aamma qanoq oqaluuttarpisi? Allaqatigiittarpugut aamma telefonikkut oqaluulluta sianerluta videoopkalderluta immitsinnut isigisarpugut. Aa, nuann. Ulloqartarpunga soorunami aamma kammaginerpaasara maqaasillugu. Paasinarpoq. Uanga aamma kammalaatikka sivisuumik ilagineqanngikkaangakkit aamma maqaasilertarpakka. Soormi taava ikinnguteqartartugut? Ila. Ilanngutassiornikuuvugut. Takulaassavarput. Inoqatikka. Ullumikkut ilanngutassiami uani eqqartussavara ikinngutigiinneq. Nalunngiliuk ikinnguteqarneq pingaaruteqartoq? Tamatta kinaagaluarnersumik ikinnguteqarpugut. Imaassinnaasoq anaanat, ataatat, ningiut, aataat, illooqqat, qatanngutit, ilaquttat, atuaqatit, atuaqatikkut, ilinniartitsisoq. Kinaassinnaavorluunniit ilinnut isumalerujussuaq. Ikinnguteqartarnerlu qangarsuarli pilersimavoq. Qangamut utilaariarutta. Ukiut 13.000-it missiliorlugit matuma siorna, tassa qanga inuit ujaraannarnik sakkoqarallarmata inuit ataatsimoorlutik inuunissaat pingaaruteqarsimaqaaq. Taamanimi inuit suna tamaat nammineerlutik isumagisarsimavaat. Uumaniarunillu ikioqatigiillutik inuusariaqarput. Uumasut nerisassatik nuttartut aallaavigalugit piffimmiit piffimmut nuttartuullutik. Inuunerlu ulorianartoqartangaarmat nalusarpaat ullormiit ullormut susoqassanersoq. Tassa nalullugu ulloq anigussanerlugu. Taamaammat uumaniassagunik inuit allat akornanniittariaqarput. Uanilu ikinngutigiinneq pisariaqavittuusoq ersippoq. Taamaalillutik ikioqatigiillutik piniaqatigiittarlutik inuussapput. Immaqaluunniit arlaannik immaqa pisoqariasaassagaluarpat isumaqatigeereerlutik qanoq iliornissaminnik. Immaqa ilaa ilissi kammalaatisilu taamaattarpusi. Arlaannik pisoqariasaassagaluarpat immissinnut ikioqatigiillusi pissuusi. Immaqa tamanna ilisarnartoqalaarpoq. Uagut kalaallit aamma qanga taamatut inuunikuuvugut. Kisimiinnanimi ikioqateqarluni inuuneq oqinnerusarpoq. Assersuutigalugumigooq aliasuppugut, taava ikinngummik pisariaqartitsisarpugut annissuiffissatsinnik. Annissuereeraangattalu nalunngilarput inuuneq qanoq oqiliallattartiginersoq. Uku ikinnguteqarnermi pitsaassutsittarnerup pissusaanik ilisimasallip oqaatiginikuusai atualaassavakka. Nummer 1. Inoqatimit illiunerit pillugu nuannarineqartarnerit paasigukku nammineq naleqartutut misigisimanerit nukittuallassaaq. Nummer 2. Innimittarneq ikinnguteqarnikkut ilinniartarparput. Soorlu ikinngutinnut pissusilersuuteqaruit illit ajorinngisannik, taassumalli nuannarinngippaggu paasiartulissavat killissagut assigiinngitsuusut. Nummer 3. Illiusinnaavutit atuarfimmi inersimasullu akornanni ileqqoreqqusat qimallugit illit ikinngutillu pissusererusutasi imaluunniit oqarluaannaraanni pissusivisi atorsinnaavasi. Nummer 4. Utoqqatserneq isumakkeerfiginninnerlu ilinniassavat. Immaqa atuarfimmi misigereerpat anitsiarfimmi pinnguaruttorlusi arlarsi annertoorluniluunniit ajuallattoq. Taava utoqqatsertarput saammaasseqatigiillutillu. Nummer 5. Qanilaassuseq ilinniassavat. Mikisuaraanitsinniit qanilaassuseq ilaquttatsinni ilinniaqqaartarparput. Allereeraangattalu inuit ilaqutarinngisatta akornanni qanilaassuseq alla aamma ilinniartarparput. Tassa inoqammut asannittuunissaq ataqqeqatigiinnissarlu ilinniartarlutigu. Nalunngilioqaratsatta kikkut ikinngutigilersinnaanerlugit nalilipallattarai. Inuup nutaap naapeqqaarnerani sekundit 30 siulliit aalajangiisuusinnaasarput. Piffissap taassuma iluani illit taava aalajangissavatit inuk taanna ikinngutigerusunnerlugu imaluunniit akueralugu sanianiikkusunnerlutit. Soorlu assersuutigalugu bussertilluta inginniarutta inuit nalusatta inginnginnitsinni sorliup sanianiikkusunnerluta aalajangertarparput. Uani ilanngutassiami sammereerparput ikinnguteqartarneq taassumalu oqaluttuassartamininngua. Sunaaffa taamaammat ikinnguteqartartugut. Qangarujorujorujussuummalli. Ikinngutigiinnissaq pingaartarsimavoq. Ataqatigiilluarsinnaanissaq. Sunaaffa ila. Uanga eqqarsaatigilerlugu. Meeqqaniittarallaramali, mikisuaraallungali kammalaateqaannaavittarnikuuvunga. Ilaatigut soorunami kisimiittarpunga. Kisianni kammalaateqalaartuaannarpunga. Uanga? Ja. Meeqqaniinnikuunngisaannaq. Ahaa. Sooruna? Kangerlummi nunaqarfimmi peroriartorama. Meeqqeriveqannginnami taava anaanakkut suliartoraangata aanakkut paarisarnikuuaannga. Aa, wow. Taava aanaanni meeqqerivimmiittarlutit. Ai. Taava aanaakkullu, aataakkullu, nukara immaqa ilaasarnikuuvoq kisianni mikivallaalaarami taamani. Uangalu aanaalu aataalu pingasulluta qimussertarnikuuvugut. Ai, qanoq nuannersuarsuarpoq. Taava aataa kisimiilluni qimussileraangat uanga qiasarnikuuvunga ilaarusullunga. Eqqumiik. Uanga ilaa maani Nuummi illoqarfissuarmi peroriartorama. Soorunami Kujataani najugaqarnikuuvugut Qaqortumi. Taakani meeraaqqerivimmiittarnikuuvunga. Taava maanga Nuummut nuukkatta meeqqaniittuaannarlugu. Kisianni napparsimagaangama. Aanaama imaluunniit ningiuma, imaluunniit ittuma paarisarnikuugaanga. Uanga Kangerlummiungallaratta. Meeqqeriveqannginnatta. Kisianni meerarpassuulluta anertarnikuuvugut. Sissamiilluta, nunamiilluta, sumi tamaani pisuttuarujoorluta pinngortitami, misigisassarsiorujoorluta. No. Taava nilliaffigitittarnikuuvugut. Angajoq! Nerilerpunga! Taava neriartuinnartarnikuuvugut. Mobileqanngikkallarattali. Oo, kaa. Eqqumiikkunani mobileqanngitsoq inuulluni. Uanga aatsaat arfineq-pingasut qulaaluat qulit missaanni qulinik ukioqarlunga taava mobilitaarpunga. Kaa. Meeraanera tamaaviat mobileqanngilaq. Eqqumiik. Aammami ila ilissi illoqarfimmi mikinermiikkassi. Taava immaqa mobili pisariaqarpallaarnatik. Uanga maani Nuummiittuaannarnikooriarama, første klassilerama, tammannginniassagama mobileqarnikuuvunga. Illoqarfik angivallaaqimmat. Aamma paasinarpoq. Eqqartoriaratsigit meeqqaniittarneq. Eqqartoriaratsigu meeqqaniittarneq. Meeqqanummi ilaa pulaarnikuuvugut. Taakku takulaariartigit. Aluunnguit, tassa massakkut meeqqerivik nukariimmut isersimalerpugut. Maannalu qamani meeqqat Anikkormiut alakkalaartussaallutigit. Kamma bamsertussaapput. Alakkalaassavagut. Aluu. Good. Hej. Suunuku paarigisi? Bamsigama. Bamsigama. Tamassi immikkut paarisaqarpisi Kamma bamsimi? Ja. Boing, boing. Ilissi qassinik ukioqarpisi? Uanga 8. Uanga 4. Uanga 4. Boing, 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 boing. Ullumikkut aamma bamsikamma tukkusussaavoq. Kimimma tukkussava? Aatu. Aatu. Aana Aatu. Aatu. Ila tukkusussaavoq uanga. Aatsaannguaq takoqqammerparput Kamma bamsi. Taassuma suna siunertarivaa? Siunertarivaa meeqqat tamarmik ataatsimoornissaat taavalu kammangillutik imaat qanoq ataatsimoornissaat, qinngasaarunnatik ataatsimoorlutik nuannaarlutik soorlu takutereeraa meeqqat taanna. Sua? Aalisartarpoq. Aa, aamma aalisartarpa, qanoq aalisartarami? Taavami. Pisaqarluni. Ai, aalisagarpassuarnik taava pisaqarluni. Iluaqutaasorujuuvoq meeqqanut tamanut. Ataatsimoortorujuusarput nuannarisorujuuaa taanna soorlu eqqartoraangatsigu tassa tassani eqqartuinerput soorlu kammagiinnertik imaattarput soorlu uanga kammagippugut tamatta taanna eqqaasarpaa meeqqat. Skal vi kramme? Ah, dejligt. Ila meeqqat taakku inneqqunnat. Assut. Kamma bamsi aalisartittarlugu. Ila. Immaqa eqalunnik pisartarput. Sunaaffa Kamma bamsi taama pingaartigisoq. Ila. Uanga aamma una bamsiutiga. Kamma bamsiutit. Kamma bamsiutiga. Alla Kamma bamsiutaa immaqa assigeqqissaanngikkaluarpaa. Kisianni bamsiuvoq. Kimuttut eqqaanartippara. Aas? Mr. Bean bamsi. Ila. Mr. Beanimmaa bamsia qanoq isikkoqarpa? Taamannapajaaq taava isilertagaq. Aa, Ussi. Uanga Kamma bamsisaqannginnama. Kamma bamsi, kanga. Kamma bamsimik titartaanga. Wow. Kamma bamsiliorsimasoq. Nujai imusat. Kamma bamsi. Kisianni aamma uanga Kamma bamsitaarusuppunga. Uangalu. Kamma bamseqarluni pinnguaqatigiissinnaavunga. Meeraagallarama bamseqartarnikuuvunga. Nuannarinerpaasarnikuuakka nannut. Taava angilaartunik aamma peqartarlunga aamma mikisut. Aa, Ussi, uanga aamma peqarnikuuvunga. Bamsimik tunisinnikuugama inersimasuminngaanniit napparsimavimmiinnikuugama. Taava bamsimik tunisissimallunga mikisuaraq. Aa. Ia, qaqortoq. Suu, taakku aamma eqqaamavakka mikisuaq nanuarannguit. Kisianni mikisuullunga soorlu ilaa kangerlummiugatta. Qeqertarsuarmut imaluunniit Ilulissanut angalagaangatta. Pisiniarfinnut iserutta. Pinnguarniarfiit. Pinnguarpassuit aamma bamserujorujorujorujussuit takusarnikuuakka. Taamaattarli ataata anaana uanga bamsiutitaarusuppunga. Oj. Kisianni angingaarmata inissaqartinnatsigit. Ew. Aamma ila uanga taamani immaqa qanoq mikitigivunga bamserujussuillu uanni ilaanni anginerit takusarnikuuakka. Ussimi peqarnikuuvoq, uanga aamma bamserujussuarmik takunikuuvunga. Eqillugu nuannersoq. Ila. Soorlu taakkua meeqqaniittut bamse eqitaara. Illit aamma una eqikkusuppiuk? Suu. Mr. Bean bamsianut assigusuuterput. Uanga atuffatsikkusulaaraluarpunga. Aa. Atuffassilaassavat? Qaa. Atuagassara ateqarpoq Qaammatip inua oqaluttuallu allat Kalaallit Nunaanneersut. Tassani oqaluttuaqeqqiisuuvoq Gunvor Bjerre kalaallisuunngortitsisuullunilu Marianne Petersen. Uanilu qulequtaq atuagassara ateqarpoq Angut utoqqaq meeqqanik pinnguartunik qaarsup quppaanut mattussisoq. Atagu tusalaariartigu. Ilaannigooq angut utoqqaq puisinniarluni qajartorpoq. Nunamiit ungasigani piniagassaminik qamalerpoq. Tassanngaannaq takulerpai puisit arlallit niaquinnaat imaani nuisasut. Mianersoqqissaarluni qanillattulerpai takutinnaveersaavilluni. Aqqartullu anersaarniarlutik pueqqiffissaattut naatsorsuutigisani tungaanut tuaviinnaq paartarpoq. Tamatigulli puiffissaattut ilimagisaani puineq ajorput ungasillisimallutik puisaramik. Puiffissaattut ilimagisami tungaanut ingerlaqqipallattaraq. Pilluni, pilluni kiisami qanillivai. Timaatungaani sissami meerarpaaluit immap killerpiaani qaarsumi pinnguarput. Meeqqat ilaata takugamiuk ilani pivai: Takuarsi inga utoqqaq. Uumisaartigu. Puisit qimaaniassapput. Ilaasa akuersaaramikku nipertit tamaat suaartalerpaat: Issumaa utoqqaaq! Nullukkut ilaaqarputit! Qarlitit nammineq ilaarakkit! Puiserujussuaq naalikkaluttuaraalu taamak suaarpaat. Puisi tupalluni qangaammallu aqqareerpoq. Meeqqat illartorujussuit utoqqaq kamaqaaq. Nipini tamaat suaarpoq: Qaarsoq qullukkiartorli! Qaarsoq qullukkiartorli! Taama oqartorlu qaarsoq manissoq meeqqat qeqarfiat qullukkiartulerpoq. Meeqqat mattukkiartuaarlugit. Meeqqat mikinersatik tigoriarlugit qimaariaraluarput, qupparli nerukilliartuinnarmat anillanni ajulerput. Utoqqaq nuannaatsakkaluariarluni puisinik pueqqittoqanngimmat angerlaannarpoq. Nunaqqataasa meeqqat tammaagamikkit sissamukarput ujarniarlugit. Meeqqat suaartarpalukkaluarput takussaanatilli. Ilaata ataatsip malugileriasaarpaa qaarsoq allatut isikkunissimasoq. Soorlumi taassuma iluaniit meeqqat suaartarpaluttut. Aarillumi qaarsup quppaani meeqqat qiaatigalutik suaartarpalupput anillariarsinnaanatilli. Tassalu angajoqqaavisa susinnaanagit. Angajoqqaavisa ullut tamaasa meeqqatik nerisassaannik quppamut pajuttariaqartarpaat. Puisip orsuata iginneranik uillunillu puisip qajuanik imalinnik ammut kuisiffigisarpaat meeqqallu qiarpaluttut ikiorsinnaannginnamikkit aliasuutigisaqalugu. Naggataatigut paasilerpaat utoqqaap meeqqat kamaallugit mattussimagai. Ornippaat qinnuigalugulu perloqqusinini atorunnaarseqqullugu. Taamaaliorumappat sorpassuarnik tuniorarumallugu. Taava utoqqaq qaarsumut aterpoq oqarlunilu: Ammarit! Ammarniarit! Taamak oqarniariartoq qaarsoq ammariartulerpoq isikkutoqqamisullu isikkoqalerluni. Kiisami meeqqat anillakaapput. Sivisoorsuarmik qaarsup quppaaniissimagamik sanigorsimaqalutik. Utoqqaq uumisaarsimagamikku taamatut pillagaasimapput. Utoqqaq meeqqat angajoqqaaviniit sorpassuarnik tuniorartippoq meeqqat annaakkamigit. Tassalu oqaluttuaq tamaanga naavoq. Ullumikkut sammisagut aamma nuanningaarami. Taamanna uanga atuffatsillunga titartaarujuunngooq. Ila. Atuakkalluunniit aamma nuannernermik. Meeqqat pulaakkagut. Imaallaat paasisaqangaatsiarpugut ikinngutigiinneq pillugu. Ikinngutigiinneq. Kammalaatigiinneq. Kammalaatigiinneq. Sunaaffa taama pingaartigisut. Ila. Boksilliaasiit ila toqqartaraa ullumikkut suut eqqartussaneriga. Ila. Tullianimi taava suna sammeqqussava? Ila. Ta, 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 ta. Ullumikkut tamaanga killinnialissuugut. Qujanaq isiginnaarassi, nuanneqaasi aasiit. Meeqqat tulliani takuss. Tulliani takuss.